Madul Records. Paka wataisoma. Wale Ntemi mtoto wa Tabora. Nene wa Super Bora ni ng'wana Morogoro pamoja na KK ng'wana Hoga. Nyando Sumbawanga. Tiza kulomelelile lo samani ya balengi macharo. We! Mister Man. Ezogo pole nzoga ihenge Nyando Mahenge. No Master Man mzee wa burudani. Tuelimisha abantu shi. Samani ya balengi macharo. Yeah! Legeleke gandingo jangika. Morogoro. Hey, bana Morogoro, shige gwishilaga sha ng'wana Ntemi. Bana Morogoro, shige gwishilaga sha ng'wana Ntemi. Mutizobatindika balengi, mayo bose bina faida. Mutizobatindika balengi, mayo bose bina faida. Bana Morogoro, shige gwishilaga sha ng'wana Ntemi yo. Bana Morogoro, shige gwishilaga sha ng'wana Ntemi yo. Mutizobatindika abalengi, bose bina faida. Mutizobatindika abalengi, bose bina faida. Mama wu. Lusangija mabala. Ng'wana Ntemi, lelo Super Bora ni ng'wana Morogoro. Super Bora ni, zogo yombe nango ya sorobo. Abingi baliniloga, Super Bora ni nitemage. Abingi baliniloga, Super Bora ni nitemage. Ng'wana, ng'wana chale, nabona giti ukuwelelo. Super Bora nitemage, nabona giti ukuwelelo. Nitemage, ng'wana, ng'wana o Nsuguma. Nitemage unene, ng'wana o Kitanzania no. Nitemage unene, ng'wana o Kitanzania no. Nalala miambo, bingi baliniloga. Ah! Nishaonewa sana. Nitemage unene Super Bora ni. Ah! KK ng'wana Hoga, unena tutu tukulomba nkwingwa, tukulomba bebe. Tegeleka Super, tegeleka ng'wana kundi, tegeleka Super, tegeleka ng'wana kundi. Mipango mingi yo nakubegeja ng'wana, utitohobela. Mipango mingi yo nakubegeja ng'wana, utitohobela. Mipango mingi yo nakubegeja ng'wana, utitohobela. Babyaji bako ubatonge ng'wana, utitohobela. Babyaji bako ubeshimu ng'wanone, utitohobela. Nobyaji mu nzengo, na babyaji shu nzengo, ng'wana utitohobela. Super utitohobela. Mipango mingi yo nakubegeja Super utitohobela. Mipango mingi yo nakubegeja Super utitohobela. Na babyaji shu nzengo, ng'wanone, shobeshimu, na babyaji shu nzengo, Super, shobeshimu, babyele bako, ubalangane ng'wanone, utitohobela, nobukota, shobolangane ng'wanone, utitohobela, bangashi babo, banichama ng'wana Hoga, naletinya. Iyi ni sauti ya ng'wana Hoga, nena wo Super Bora ni, ndongwa na Ntemi. Yani naliyomba giki ng'wanone chamaga, chamaga, chamaga bugota. Yani aha welelo ng'wanone Super bugota ng'wanone. Imbi na bugota. Ndoshida, ndoshida. Naliho ng'wanone bawilage giki naliho jipenzi kaza roho Sumbawanga. Yaliho Sumbawanga. Ndoshida Super Bora ni. Bawilage giki ng'wana Ntemi. Suku baba, suku bawila nangho. Abalengi tena faida bose mu charo. Abalengi tena faida bose mu charo. Nolagi unyanda Super Bora ni ana faida. Nolagi u KK Sumbawanga ana faida. Mutizotuzala bashabiki tena faida. Mutizotuzala bashabiki tena faida. Nene Lusangija mabala, nalagwa chiza nu baba. Nene Lusangija mabala, nalagwa chiza nu baba. Bana Morogoro nene temuromba baba bana ba mayu. Bana Morogoro nene temuromba baba bana ba mayu. Sungulilagi lubango ng'wana wing'we, o Super Bora ni. Sungulilagi lubango lo wiza, o Super Bora ni. Bana Sumbawanga ba baba na ba mayu. Bana Sumbawanga ba baba na ba mayu. Na Nalibalomba Songoli Lubango, KK ng'wana hoga. Nalibalomba Songoli Lubango, KK ng'wana hoga. Wela ntemi, nifungule migela myangolo pye yose, na Kide Makungu, Mwela Sukuma na Dakama. Alafu kina bakulu na toto na bakashinje, basegaga pye. Nadina masiala ha nimo gone. Afu nadimelaga, abalengi ba Morogoro bakuniwanelaga sana nene. Ukunibegeja shinisho gete, nalusola. Kiki ng'wana hoga. Ilagulage Nkwingwa, ilagulage unishikike. Afu nabasumbue pye a banhu. Nadina masiala na kaji yane. Madul Records. Basi, Mungu alivyopanga, mimi nitafanikiwa tu. Ila hamna shida, namsalimu sana Nyangumi na Lugwesa Mwanalenganija. Lakini, msiponisalimu, nali giki nu ng'wana ntemi. Super Bolani Nyando wiza. Tata wa Taisoma. Ulombaga na ng'wana ntemi Nyando Ntobola ku Mazezele. Bawilaga bana Morogoro giki batambushi samani. Unene nusangije mabala ng'wana ntemi giki baleke batambule isamani ya balingi mashalo yayo kubazalau. Baleke bana Morogoro naliza na bana Sumbawanga. Wapi KK? Nyanda ng'wana hoga. Ishijeka bana Sumbawanga pye bose bawileke giki. Ubahama ku Nyando ku Mazezele kwinga Tabora. Beba Super Bolani, bawileke giki bakutogwe mu chalo shimwe sha ha Morogoro hanaho. Naliza. Bakweshimu ubulingilikaji tukawenjeka kule. Gishene. Bawileke giki Morogoro ne lusangije mabala nashikaga ng'wana ntemi Nyando ku Mazezele Ntobola. Naliza shinu Nyando mu chalo. U Super Bolani. Pamoja na KK, Nyanda ng'wana hoga kwinga Sumbawanga. Twina kutula show ha Morogoro. Ila batambule samani ya balingi. Hey! Ne Sumbawanga nashika kuna ng'wana ntemi ng'wani kukale sale sumo jane. Wewe! Nyando ku Mazezele, Tabora moja iyo. Usangije mabala. Salamu jako ng'wana ka ng'wa ntemi mabala. Oku hamu ng'wana oku ng'wana ntemi. Tata wa Taisoma. Super Bolani sokolomele naho Nyanda. Tushinda Masterman. Sababisha ndani ya Masdulu Studio. Nipo na KK mwana hoga mtoto wa Sumbawanga. Wapi mchina na likizo? Wapi? Mr. Mane. Star Mazo. Wapi Nyanda bota bota? Wapi Nyanda? Yeah! Ng'wana ntemi, ng'wana ntemi lusangije mabala, uli wemba ni Nyangumi, alafu nampiga maji. Uli natolaga minzi. Nipo goni na bless, alafu thank you very much, Zungu ni ntole. Zagamba wa yadaiwe na sayo, alafu yadaiwe na jimwenda, na hoga. Nuntemi lusangije mabala, alafu nukumuka. Manyanya, manyanya, sagambuka kanyandoni, tuzonga. Nyanda KK mna Sumbawanga, wambie pia po Sumbawanga. Na Tezi ya Mkwaya, sante kabisa. Emzugu na ngulomele hata wa Sumbawanga wape habari za ng'wana ntemi. Nyando watu magana uli nyingi sana kuninja Ntora. Kushika mpaka maji moto tusanje nu Masa Mare pamoja nu Mzoka yenu. Zugulomele nango. KK ng'wana hoga Nyando wiza. Karibu sana. Yani obeja sana ng'wana ntemi. Ine sauti ya ng'wa KK Nyanda ng'wana hoga. Ng'wana dakulaga kuli nina ung'wana shija. Naliomba giki. I sauti iyi, yani mpaka giki. Yani mpaka nabone jitendo, jitendo. Ale jitendo ki? Jitendo hela. Ng'wana ntemi. Degelekaga sana, degelekaga. Udegeleke. Bageshage sana, Intobola. Ubawile giki. Tata wa Taisoma. Ung'wana hoga. Ung'wana Sumbawanga. Aliomba giki. Kaji, kaji, kaji. Ung'wile nu Super Bolani. Nyando Morogoro. Bageshage sana Morogoro. Bawilage giki. Kichangani nawapa hai. Yani ng'wana hoga anawapa hai. Nu ng'wana Nyanzole. Ung'wile giki. Baba ndo hivyo. Tushida. Alafu ng'wana ntemi, nimesikia umeongea Umeongea kifipa. U nene nalishikilija giki, ye ni mwana ntemi jamani. Aluteka kwamba, i mwana hoga. Aluti kwamba, i hatari. Wasafi Manyota. Changamka, changamka mzee. Changamkaga. Nu ng'wana ungi ng'wilage giki, shughuli, shughuli. Atalalage sana. Ng'wilage naliho, naliho. Ng'wilage naliho. Jiloho pye jose ng'wana yunge. Bukaga, bukaga, bukaga. Welaga bujiku. Mwalimu, bukaga. Asante. Obeja sana. Sauti ya ng'wana hoga. Ng'wana Sumbawanga. Ng'wana, ng'wana Shija. Ong'wambuke. Obeja sana ng'wana yunge. Giko. Mister Money. Giki Super Bolani. Sugu, sugu nu ng'wana ntemi ung'wile giki, shughuli, shughuli. Damanyage Maduru Studio. Master Money. Kandaga nangho. Master Money. Lakini unatisha baba mzuri. Yani mpaka nakutamani. Asante. Sauti ya mtoto wa Sumbawanga bwana. Narudi KK Mwanahoga, mtoto apendaga kula mweupe. Asanteni sana. Domimela giti gikali sumo bali ng'wana ng'wana chale kikuli fangi nyanda tukuli maki. Zagamba ulolo nsoga sikuta kwambola bwa noni. Nali Madulu Studio. Ina ng'uma stamane. Yulo, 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 yulo. Thank you very much, Zugu ni ntole. Alafu for me. Madulu Records. Ah, kudadeki. Madulu, kumbe hakuna masiala. Alafu Master Money wewe, unadai change mpaka mwisho wa penalty. Basi tufunge tu basi. Mi sina hela bwana. Madulu Studio. And the good one is Zoka Bilu Weswani. And the good work has done by Zoka Bilu on this one. Madulu Records.